Jadi kayak giko, Tos. Kalau Uda sebagai investor siko, Tos, ah, lah mulai nyaman Da kayaknyo, Tos. Caliak dari suasananyo, iyo bana-bana asri alami. Iyo, iyo, batua. Kalau Da buek pabrik gulo samo pabrik kopi di siko, baa kiro-kiro di siko? Pas bana, cocok. Di siko laweh urang tu batanam tabu, mananam ubi kayu. Laweh di siko ko. Jadi pas bana kalau bak model Uda ingin ma-investor, ya, istilahnyo tu. Mambikin pabrik lah. Pokoknyo kito fasilitasi urang siko, ndak paralunyo manjua kalua lai doh. Pas bana. Baa kiro-kiro? Cocok jo lokasi nan ado kini ko. Kan di siko urang tanam apo banyak siko? Yang banyak di siko mananam ubi kayu, mananam coklat pun ado juo. Berarti pabrik kopi samo pabrik gulo siko rancak siko dah. Cocok, pas. Sasuai bana tu jo tampeknyo yang Uda cari kini ko mah. Pokoknyo awak sarannyo ka Citos lah. Jadi. Kiri, kanan harus dapek. Oh, jadi bara meter awak sarahkan ka Citos. Kanan. Iya. Pesanannyo kini kiri kanan. Kiri kanan. Pokoknyo bara biaya beko jan maragu Citos lai. Oh, gitu. Masalahnyo relasi-relasi wak di Jakarta lah mulai, baa tu, lah mulai rusuah gitu. Bilo ka dibuek, dibangun jo pabrik ko lai gitu. Ko ka lai serius ko? Serius, Tos. Iyo, bana-bana serius kan? Serius, serius. Masalahnyo nan ko awak kecekan serius ka Uda tadi, pas bana ado urang yang punyo tanah ko, si Barau namonyo. Kiri kanan ko inyo punyo ko mah. Angkunyo yang di sebelah kiri ko, tu neneknyo punyo tu. Yang di sebelah kanan ko, angkunyo yang punyo. Tu kok awak kecekan pas bana si Barau ko. Lai ndak sio-sio Da jauah-jauah kamari Da. Oh, ndak sio-sio. Sobok urang tapek. Palangkahan elok. Pokoknyo Da, serahkan ka Citos. Kecekan ka Tek Barau tu, niaik urang tu baiak, Tek, yo. Iya. Untuak mambuek pabrik kopi ciek, pabrik gulo ciek. Iya, iya, nah, iya, betul, betul, untuak memfasilitasi urang siko, karena urang kebun siko tabunan mah. Siko banyak kebun-kebunan. Ubi kayu samo coklat ko ah, laweh, laweh. Subur-subur nah. Iya. Ubi kayu di siko ko ah, sarumpun tu ah. Amuah 3 kilo, 4 kilo bareknyo nah. Subur-subur, tanah di siko subur-subur. Iya, iya, iya. Berarti kalau Da buek pabrik kopi samo pabrik gulo, pas. Pas. Pas, cocok bana. Iya, iya. Nah, bialah. Terserah Tos lah intinyo. Pokok Da serahkan ka Citos. Baa-baanyo di Citos. Yang penting Da harus dapek lahan di siko untuak buek pabrik kopi jo pabrik gulo. Aman, urusan kecil ini. Oke lah. Nah. Oke lah, semua. Eh, pas bana awak serbo Ma Barau. Manga tu? Sia ko? Ko anak karagai deng, ya. Oh, lah pakai anak karagai lo Barau ini. Sia dek ni, Cang. Manga tu? Ndak ado dek nah, dari apo tadi, dari Ujuang tu. Oh. Barau manga kamari? Macam caliak sepadan tanah dek nak kian ah, petak-petak tu nyang kiki ni sana nak manjua ah. Oh, gitu. Leh, iyo dah nak. Sedang cari. Kalau lah nyo jua dek Barau, paham-paham se dak ininyo. Kok Tunggu tak lu, tanyo Barau. Kiri kanan ko kalai Barau yang punyo ko? Iko, iko, ni nah, den punyo sado ni. Sado? Sadon. Lah ado surek-sureknyo? Ado surek. Alah cukuik, lah pakai sertifikat. Kalai ndak ka bamasalah lah doh. Indak. Lengkap data sado nah. Cubo anu, dah lai tertarik udah nak. Eh, tertarik lah. Belum caliak tanah baru. Ko lokasinyo rancak mah dah, kalau buka udah siko rancak ko, soalnyo di tapi jalan gadang lo kan. Iyo, iyo, iyo. Kalau buka pabrik, ko buka, soalnyo jalannyo lah ado ko ha, lah rancak lo kan. Jalan lah bacor nak, lah ado pembebasan apo nak. Yo, patang ko yo ado lo urang dari Jakarta tu manamui Uda mah, nyo investor, nyo ka mambuek PT gulo samo kopi. Kan, Uda dek mancaliak tanah Barau ah, nan di sabalah situ kan parak coklat se tu ah, nan di situ parak ubi se lo ah. Ah, tu lo Da kecek lo ka inyo, ka investor tu, so tanah siko subur-subur, kan iyo subur-subur. Iyo, tanahnyo dek laweh tu. Iyo, saking subur-subur, caliak lah tu badan Barau bara suburnyo tu. Asisten se ado deh. Anak karagai se bening. Yo bening bana. Susah loh mah. Ba sasian lagi. Balai tertarik udah. Lai, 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 lai. Ko rencana bara ka balapeh ko, Ki, per meternyo? 1.200.000. 1.200.000. 1.200.000. Ndak kurang lagi? Rencananyo kan labiahan mah, Da. Ko dek lokasinyo dek rancak kan. Oh, iyo, iyo, iyo. Rencananyo kan ka dilapehan 1.500.000. 1.500.000. Nyo soalnyo jalannyo jalan gadang ko ha. Iyo, lokasinyo jalan lah rancak bacor. Oh, iyo, ha. Jalan lah bacor. Kalau untuk buka pabrik, iyo rancak di siko mah, Da. Pas bana. 1.500.000 yo. Elok. Oh, jo Bang Asep ko lainnyo mangecek mah. Ha, iyo, agiah saba sa kami ko deh. Nyo ka nyo bayia nyo mah. Ka bisa diadon 17 ka nyo sameter 1.700.000. Ha, dijua. Ha, kan dapek untuang den 200 tu cocok. Ado jadi sah, sah, sah. 1.500.000 sameter. Iyo. Ha, deal nah. Deal nah, baru aja dijua jo tanah tu ka urang lain lai. Kalau capek antu lai kan. Lai, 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 CC nah, CC, CC. Ah, catat nomor HP Uda lah, 0853. Murah duit di kampuang ah. Kecek dah, ado urang sarik ah, mancari pitih di kampuang. Ko ado lai investor dari Jakarta ko, ka bali tanah si Barau. Aneh. Iyo balapak-lapak untuang ado kini. Acun hi amehi, acun mele, tamelehi, celi, lagelehi. Oh, camehi, acun he. Oh, camehi. Harap tahu. Ka mati. Jadi nah ka Bang Asep tu 1.700.000 sameter. Pek den 200 sameter. Ah, ko ado Nopi ah. Sudah mangapa jago? Ah. Malagunyo bantuak ko mah. Itu. Oi. Manga? Eh, Da Citos mah. Manga ko? Eh, kuah, de kasanang hati mah Da Citos ah. Ah. Ado se ndak patuik lagu di laguan kini mah Da. Oh, tu dek yang kagadang ati. Iyo, batua nah Da. Iyo, lagu Nopi dek tu kaitu se satiok hari. Itu ah lagu lidah. Itulah lagu yang ciek pai Da. Tuka. Ah, bisuak tuka lai Da. Pilih pemain organ. Iyo. Ah, kaba Uda kamari ko? Nah, ado dari sabalah tadi, Pi. Jalan-jalan. Yo. Ado lo pitih masuak saketek. Ah, tu Da. Oh, ado urang di apo, di Jakarta tu, si Bang Asep namonyo. Bang Asep Ayari nyo ka mambali tanah, cek nyo ka mambuek pabrik. Yo. Di apo ko, ka mambuek pabrik gulo jo kopi. Ah, ndak lamo dek iyo rasaki den nan kareh, mungkin antah rasaki nan ketek kini ko lah, antah rasaki nan gadang ko lah nan kareh. Ah, lah sudah ngecek-ngecek tu jo Bang Asep tu, basarobok lo tu den samo si Barau. Yo, tu. Ah, tu lah mota lo ninyo. Weh, Barau ado asisten baru kini, Pi. Bening, rancak cewek tu, tinggi, putiah nah. Bening ko. Main dulu lah, baa bantuaknyo Da. Eh, rancak, eh, ko Nopi caliak. Ndak lalok Nopi saminggu dinyo Da. Itu se, ah. 1.200.000 tu nyo jua tu dek si Barau tanahnyo tu nyo. Ah, nyo lah den tu dek tu asistennyo tu, 1.500.000 se lah, iyo Bang, je keceknyo kan. Den dek karancak, eh. Dek karancak tu asisten si Barau tu. Den bayia se lah nyo. Tu, tu, iyo, iyo, iyo. Bara yang ma ko Da, yang Yang tanah apo tu? Ah, yang parak ubi jo parak coklat tu, ah. Parak ubi, parak coklat. Indak salah Uda tu. Itu punyo aden tu Da. Batua Uda jua. Ma lo latak punyo Nopi je kecek si Barau, inyo punyo ceknyo. Ado surek-surek ceknyo. Ndak ado nyo punyo Da. Au den punyo mah Da, parak ubi, parak coklat tu den punyo mah Da. Sabalik tu den punyo mah Da. Baa Uda jua. Lai dek indak iri se Nopi den pitih masuak den ko. Uda tagilo bana den nampak asisten Tek Barau lah, Uda jua lo punyo den. Tu nomor duo tu nah. Nomor duo tu. Bukan den manjua, tapi den mambali ko. Nan manjua si Barau, indak den nan manjua doh. Nan manjua si Barau. Nan ka mambali den, nan ka mambayia urang Jakarta. Namonyo si Asep, nan punyo tanah tu Si Barau, ado surek-sureknyo cukuik, inyo di ma se lo ka latak punyo Nopi. Sadangkan sertifikatnyo tu di den macik mah Da. Parak ubi jo parak coklat tu den macik mah Da. Ado samo den Da. Lai ndak rasian tangah ari Pi ko? Indak Da. Baweweh di bilo se lo nak. Tapi kalau si Barau tu inyo mangecek punyo tanah, picayo den nah. Tanahnyo se banyak, sadangkan inyo se tanamo tu nah, Barau tuan tanah. Barau tuan tanah. Iyo, ano, bilo se lo Nopi tu ka punyo tanah itu, nan ka iyo-iyo se lah Pi. Ko indak cito garah-garah dah ko. Yo, ka baa caro yo lah Da. Tu lah tajua dek tek Uda jua tu ah. Ka den bali. Ah, dibali. Nan manjua si Barau, manyimak lah saketek, nan manjua si Barau, nan mambali den, nan mambayia urang Jakarta. Oi, baa ni? Yo lu. Baa caro itu, pitih lah, alah, otek apo lo, Uda apo lo kinyo tu, ha, deh. Nan punyo tapi den Da. Bilo se lah Nopi. Ndak, itu tu Da mintak se lah liak punyo. Ndak pernah den tu mandanga Nopi nan punyo tanah lakang tu nan salaweh tu, nampak den nan ka iyo-iyo. Ko iri ko mah, ko ado unsur-unsur Nopi iri samo den, ko ado ko mah. Ha. Ndak ado unsur-unsur iri tu, ndak ado tu Da. Alun lahia Uda, den lah punyo tu mah Da. Sabalik punyo den mah Da. Sabalik punyo den. Lagak. Iyo Da. Ndak ado, etongan den samo si Barau lah masak. Tanah tu ka den bali. Nyo jua tu dek Barau sajuta limo ratuih. Jadi, kalau bak model masalah Nopi jo Barau tu, den ndak tahu doh. Den baretong jo si Barau. Ha. Kalau iyo itu punyo Nopi kecek Nopi, ha, cubolah tamui Barau. Kama lo nyo ka ditamuan dek Uda? Cari. Uda lah namonyo, maleh namonyo mah. Cari rumahnyo. Barau-barau nyo ka ditamuan maleh. Bialah sanang-sanang duduak siko. Eh, ndak ado doh Nopi, kecek se lah dek iri pitih masuak, den bingik se. Ndak elok awak laki-laki pambingik doh. Ndak ado. Lagu itu tu. Uda lah namo si Barau tu. Maleh. Ndak ado doh, den etongan den tu lah duduak tu nah. Lah, Uda lah namonyo, maleh wak. Tamuinyo Da, jan lupo Da, Da. Oh, Da. Tamui Barau Da. Nopi yang ka manamuinyo, indak den doh. Uda lah namonyo, ndak Da doh. Ayo Da situ. Nyo baliak Da. Capek den tunggu. Ki, beko ah. Pokok pandai Ki manalang si Nopi ko. Oh, Uda yang tu. Iyo, barencano agak ka lancar ngah. Tanah tajua awak balabuah gadang. Ki paja lai agak panas ti. Lah, lah, cubo. Pokoknya, mobil awak tu. Indung-indung kepala indung, hujan di udik di sini mandung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Oh, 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 la, la, oh, la, la. Oh, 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 oh. Ah, la, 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 oh, ah. La, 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 oh, oh. Eh, Tek mah, apo kaba tu, Dek? Tadi tadanga bareh-bareh, Dek? Iyo, Tek, ah. Ah, bareh, ah. Ah, tu, Tek, ah, tanah awak dijuanyo Da Citos, Tek. Citos jua tanah. Iyo. Oke. Da Citos tu, Tek, ah, yang di ma tu, yang tingga di ujuang tu, ah. Cubo kok den, ah, bareh-bareh ang ka den. Iyo, tanah nan punyo den, tanah dijuanyo, Tek. Ah, ma nan punyo ang siko, cubo lah tunjuak nan punyo ang siko, nah, ma. Dari Ah, jan mangarang-ngarang lah ka den, ang danga, den ngecek, duduak sinan dulu. Duduak sinan dulu. Kalian ke? Eh, Uda. Iyo. Tanah tu bukan tanah Uda yang kami jua. Ah, jadi kami manunjuak lokasinyo tu. Ah, ko denahnyo ko. Oh, jadi iko. Uda ko yang dak mancaliak di parhatian bana deknyo, petahnyo ko. Ha, jadi iyo. Asal-asal batanda tangan jo. Baa Uda ndak kanai darah, Diak? Sabalik iko ka ujuang, ka ujuang Uda nan punyo mah, Diak. Masa dijuanyo? Bang, kini ang duduak salah kecek den. Ha. Ma den nan ka balabu, ang balabu lah. Ha, jadi. Kerja sama. Hanyo ceknyo urang Jawa, paling nah ceknyo. Bang, jan mareh-mareh lah. Nan den jua ka inyo dah tanah kuburan dah den jua. Oh, tanah kuburan. Iyo, tanah pusako. Tanah ang dah. Jadi kami adoan tanah yang Uda tu. Nah, gitu. Jadi inyo dek picayo, dek nyo parhatian bana peta ko asal tanda tangan jo. Gitu. Ah, adil, adil barang ge. Oh, adil. Jadi itu mah, Tek, ah, jadi, ah, kalau itu kato Adiak jo Tek tu lah sanang jo ati mah, Tek, ah, Diak, ah. Itu. Kok aja mareh-mareh, ah? Ndak, bukan dah mareh, baa ndak ka mah. Si Ade siko kan? Alah, tahu dah, Tek. Kok mareh-mareh, ah. Lah, wak sambung ya, salah. Wak cari ya. Ah, jadi wak, kama kok wak carinyo, Tek? Inyo dia janji, inyo di simpang bawah tadi ya. Simpang bawah tu? Iyo. Lai ka ado nyo jam kini ko, Tek, Diak? Ayo, dah, telepon deh. Ah, deh. Nah, itu dulu deh. Awak ado paralu sabanta, Mas. Dulu lah, Tek, salangkah dulu. Alah, lah, pi, pi, pi. Dulu lah. Kami pai lu ya, Iyo dah, hati-hati dah. Sabar, sabar. Elok yo, Diak, Tek. Yo. Eh, baa ndak ka lamak galak, Tek. Lai ndak punyo awak dijuanyo ndak Citos. Elok, Tek, Diak. Api. Eh, Da Citos mah, apo kaba, Da? Ndak ado, Pi. Dari ma, Da? Dari tampek si Barau tadi lah tu manandatangan surek yang tanah yang tu ka babali tu. Ah, batua baa caritonyo, Da? Ndak ado lah, alah tu salasai tu nah ko ha. Alah salasai. Ko ha. Buktinyo tando lah tu salasai ko ha. Denahnyo ha. Ha, ha. Oh, iko, iyo sabana iko denahnyo ko, Da? Iyo, iko je kecek si Barau. Ini ndak salah, Da, ko. Pandang-pandang bana, caliak-caliak bana lah dulu, Da. Ndak, iyo, iko je keceknyo yang tanah yang apo tu, yang parak ubi tu jo parak coklat tu iko ko mah. Denahnyo je keceknyo. Ah, Da Citos, Da Citos. Iko tanah pakuburan mah, Da. Tanah pakuburan baa lo ko, Pi? Nan ka iyo-iyo se lah. Iyo, Da. Iko tanah pakuburan caliak bana lah, Da, Uda dulu. Tu Da sabalik tu tanah pakuburan. Ah. Tu nyo tu, Da, tu ah. Yang ma? Tu nyo tu. Yang ko ah? Iyo, iyo, Da. Ah, caliak bana lah, Da. Parti bana denah. Pandang-pandang Uda, iko mato Uda tu, ah, indak salah. Ah. Ah, tu ah. Indak sadang antuak Da mamandang. Ndak. Ah, tu. Iyo mah, kalau dia caliak ka denahnyo kini, apo dia si Barau, iyo nah mungko ko mah. Ah, tanah pakuburan lah, Da. Mungkin rasonyo, Da. Tu. Model tu, cubolah Da cari si Barau tu lo. Ko model ko dak namuah, ko batete ya, etongan ko mah. Itu baa lah, alah jodoh nama pitih kan lah Da agiah ka ateh Barau. Alah, alah, cash pitih kinyo batransfer nah. Alah. Mako, aponyo kan ko, ko sertifikatnyo ko. Yo. Ko denahnyo ko. Yo. Ah, tu kok Uda kecek kan Nopi tadi nah. Di kok model itu lo kecek Nopi kalau iyo tanah pakuburan ko, ha, salaweh talapak tangan yo ka mungkin lo iko tanah ko nan ka den agiah ka Bang Asep. Itu baa lah. Bang Asep tapi cito pi nan Alah, alah jodoh teh Barau padiah se lah lai, Da. Jadi kini Uda carilah teh Barau pulang lai. Ah, deh, ko model tu cubolah den cari si Barau lu, batete ya, etongan si Barau. Da, pai Da. Sayo iko. Relakan sajo lai, Da. Woi, Barau! Woi! Ari lah, saya lai. Jangan melaku ya. Oh, ilanyo kicuah dek si Barau, lah takicuah di nan tarang, nengok namo ko mah. Adeh deh. Ayolah manjajok si Barau ko mah. Adeh, aku lah nak ka den kecen, ka macet.